Lir 28:31. Nai memetet no, nai mangashi no, teti tatem maka Tsüngrem Kibuba, alima tatembangtem teyanglusang, pa mulular aser anisüta malir, pa shisatsü mepushijemtsü, tulular nem pai ain agütsür, aser shiba tashi mali, pai tashi tali itaktsür. Asangurtem lulatsü aser ania alitsü, aser asangurtema jungjunga laotsü. Saka shirnoki Kibuba dang ata alir, parnok tashi tasen angutsü, mongzütem ama tashikang agi atutsü. Parnok asemtsü aser anisüta malitsü, parnok jajatsü aser mululatsü. Ya Tsüngrem o lir, tangashir ajak pai moajang. Shirnoki Tsüngrem dang atar, parnok kodanga mululatsü. Asenok ajak külemi sarasademdi ni. Hallelujah, Oba ne nem tenüngsang agütsür, ne taochi asoshi ne nem tenüngsang agütsür, tanep idaki longjemer Oba, ne ken ajanga onoki kuli asüdang, na onok den tenangma. Onoki tebang nungi kazüka yokba, yimya ajak Oba, ne tsüngdang takizüktettsü asütsüsa, ne taochi agüjangma. Onok kima yimdong bilemba, tanga shisatsü item ajak na indokjang, mulung sentsü merük merüka ne tsüngdangi aruti, aser nai onok semdangangma. Iba mapang tajung Oba, ne nem dang bendanga yutsür, onoki ne tsüngdang Oba, aibelen kar dang asüra nai onok nem tatok agüjangma. Iba mapang nung ne kuli asüdang, na onok den tenang ni ta ne nem dang bendanga yuja sarasademer, aina sasütsüwangshi teti ne meyongdang sang. Amen. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Kibubai sayutsü, Kibubai sayutsü, Kibubai sayutsü. Iba omen nung ajemdaker, onok idaki Christian Education Ministry tanurtem, tesayurtem ajak amangba pur den longjemner. Amanger Tsüngrem asenok yongtsüta arutsü. Asenok ajak temoatsü angutsü. Taka amaba ajanga, ken ola ka adokba ajanga, na amenba ajanga, na noktakba ajanga, item ajak ajanga asenoki Tsüngrem sentsüwangshitsü. Pa o nung ashiba ama asenok mululatsü, kechiba süra pai asenok mongzü ama anir atutsü. Asenok ajaki shilem agia, noktaknertem noktaktsü, menertem amentsü, asenok ajaki shilem agia kentem tendima. about a thing. I'm gonna stoop down low, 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 and I soar up high, high, high. Oh, and I won't worry, worry about a thing. Yeah, I won't worry, worry about a thing. Whoa, oh, oh, and I won't worry, worry about a thing. Monitor. Let's go to the left. Once again. One, two, three. Let's go. Giver of life, giver of love, all that is good comes from above. This is our God. This is our God, shining upon us. Shining on us. All that is good comes from above. Let's go to the right. Giver of life, giver of love, all that is good comes from above. This is our God. This is our God, shining on us. All that is good comes from above. He gives us joy when we're sad, peace when we're mad, and patience when we can't wait. He gives us comfort and strength, and all that we need. Yeah, He gives and gives and gives and gives. Giver of life, giver of love, all that is good comes from above. This is our God, shining on us. All that is good comes from above. Oh, oh, Hallelujah. We praise you, Lord. Onoki ne tenüng asanger. One, two, three, clap. One, two, three, clap. One, two, three, clap. He gives us joy when we're sad, peace when we're mad, and patience when we can't wait. He gives us comfort and strength, and all that we need. And He gives and gives and gives and gives. Giver of life, giver of love, all that is good comes from above. This is our God. This is our God, shining on us. All that is good comes from above. Giver of life, giver of love, all that is good comes from above. This is our God, shining on us. All that is good comes from above. All that is good comes from above. All that is good comes from above. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Asenok ajak ya nung maneni Yisu alima tesangwa, pa sangwa kü den lir. Idaki mena lirtem, noktaka lirtem, asenok ya tanep pa sangwa kü den lir ta kuli sütettsü mesütettsü. Asenoki ken shisadangdi. Iba ken atendang, asenoki Tsüngrem dang, na ya agütsüba milen, kü taküm na ya agütsüba milen, ni ya sangwadaktsür mesangwadaktsür. Ne tanela sempettem, ne tanela tejangtem, ni ya tangar dang sayuteter mesayuteter. Item tila tanurtem ya iba ya ayimtener. Onok ya ayimtener, amangba pur ajaki ayimtener. Anungji, iba ken ajanga, Yisu na alima tesangwa. Aser iba Alima tesangwaji, onoki milen tila ka ama, onoki amernok takarago ta asüba. Iba ken ajanga asenok ajak Tsüngrem kuli maneni südimang. Külen nungi kü teyari arur. Kü teyari Kibuba nungi arur. Shibai anüng aser alima yanglu. Pai ne tsüng maratsüdaktsütsü. Shibai na anüker pa kodanga amemaor. Alima tesangwa. Na alima tesangwa. Kechiba süra, anüng aser ali na yanglu. Talangtiba nung nai ni ajungket. Kü Tsüngrem nasa tashi tuluba. Kechiba süra na kü tiyanglutsü. Nai ajak meteta lir. Ni pelaba mapang, ni nüksaiba mapang. Yisu. Hallelujah. Tashi tulu. Tsüngrem tashi tulu. Tsüngrem tashi tulu. iba dak suitsü. Iba dak suitsü. Tashidang nungi na tuluba to, Oba. Ne taochi tuluba to. Ne nem tenüngsang agütsür ani. Aonung amang tetsübu arur akok, saka onoki motsübur, kechiba süra na Kibur. Iba arogo madak na Kibur amono, Yisu, iba arogo madak na Kibur amono. Iba ne temeshi langpang nunga na Kibur. Iba temeshi sükum nunga na Kibur. Na Kibur ako, Oba, na Kibur. Onok ajemaludi koba saka na Kibur saka mano, Oba. Na Kibur sakti onok ajemaludi, Oba, onok ajemaludi. Onok tanur temulungjang ka sena tsüngi arur ako. Onok tanurtemi aibilemer ato. Onok tanurtemi iba na tashi nungar ato aiben saka na Kibur ato. Na onok tsürabur ato, Oba. Onoki ajemaludi, onoki tashi angadi saka iba arogo madak, onok tila tanur madak na Kibur sang mano, Yisu. Ne nem tenüngsang agütsür. Iba mapang asoshi na külemtettsü. Ne ken ka atentsü asoshi nai maongka agütsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Oba, na ano maneni onok tentenang mano ta Yisu tenüng nung sarasademer. Aina süsü tsüwangshi teti na meyongdaktsü. Tanü World Sunday School Day lir. Tanurtem ajak aser tesayurtem ajak Tsüngremi moajangma. Praise and worship Sunday School tesayurtem aser tanurtemi kanga junga anibo, asenok ajak temoatsü nguogo. Ni arogo asoshi nüngdak kar metetdaktsür. ABAM Women Ministry ajanga 2025 küm tepeyong arogotem ajak nung ya Join Up Prayer sentong agiyonga arudagi. October 29 nungi November 18ji asenok arogo nem lemnüktsüba mapang. Anungji sentong anertemertemi kibong balala nung itemji agüja arudagi, ajak dangbo masüngdangtsü südi, saka shirnok dangi saiba kur ji bentsarur, iba Join Up Prayer nungji nendaka shilem agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Ano maneni 8 November, Honibar anogo Christian Education Ministry annual meet lir. Pei fellowship sasep nung tesayur idang item ajakji ajayangtsü aser anogo mapangtemji metetdaktsütsü. Iba nung külemi 8 November jisa HECM annual evaluation anogo lir. Ajia sarasadem yaritsü asoshi item ajak asoshi metetdaktsür. Arogoi temeim mapa inyaker. Iba temeim teka relief mapa asoshi shinok tasümbur ozü akiner ta shiner. Parnokji form ka lir aji fill up asütsü. Ano techimburtemjia renew asütsü. Aser aji November ita nung sa inyaker, sanüker fellowship nung lir parnok ket nung agütsütsü ta aji metetdaktsür. Kiyimsü asoshi sentong mapang shia discipline asoshi, tazükba balala asoshi metetdaktsür. Ano maneni nenshia dang metetdaktsür. Fellowship ajak nung decoration inokba mapangbaji aonung tukubaji tashi. Tela Kimasang, Kilong nungsang, yangi asenok multipurpose hall nungsang, tukubaji tashi dang alawa ser ta asübaji metetdaktsür. Duncan Fellowship nung balaka, kena mati satirtem lir. Anungji tanüba ya ner satir bangla. Ano aji pungubaji 5 PM tashi nungbo azüngtetdaktsüner. Kechiaser aji ano asüngji ano kibong ka satitsür lir. Anungji parji 17 arutsü aji. Anungji ibajia kati ka atateba taremzük agi aji mapangtemji lemsa agitsü metetdaktsür. Shir satir iba anogoji 5 PM nungbo azüngtetjang ta mepishia metetdaktsür. Multipurpose hall charges ya 20,000 agir. Aser 20,000 agiba ya, iba multipurpose hall ya Taba Mission Board ajanga mission mapa inyaktsü ta aser iba ya tenzük kangshi. Anungji mission mapa atema ta aser aji joko board-i kanga junga general approval agir ibai tenzüka aru. Anungji 20,000baji shirisa agütsür, kibong tasentemi ozü mission nung shilem agir ta dang aji pela shishia agidaktsüner. Kechiaser arogo tetenzükbaji ibaji lir. Anungji aji nunglanga masü saka ozü mission mapa nung shilem agir ta asüba tangatetba lidaktsüner. Taba küm tatem inti mungdang agenda kar lir, 15 November tashi nungbo office ket tongjang ta aja metetdaktsür. Tanü yangi office assistant mapa nung aniokba sarasadem ka agitsü, Miss Moakümla Longchar, la tebuyatsür, la Duncan Fellowship nungi lir, late Nangshikaba Longchar, par jala lir. Anungji, la dang iba mapang nung, kü yangaru nokdaktsü aser sarasademba agütsütsü, la kongdi ken arutsü mepishir metetdaktsür. La tanü nungi asen arogo nung office assistant asütsü, ni Tsüngrem o ka zünger sarasademtsütsü. Mati tapu 23 tekong 10 nung ya zünger, nenok dang tanishirtem ta tejadaktsüma, kechiaser nenok tanishir ka, oda Khrista lir. Saka nenok rongnung shiba tulutiba lir, pa nenok tenzüker asütsü. Aser shibaisa pei sasa oludir, pa tila kümtsü. Aser shibaisa pei sasa tila kümdir, pa olutsütsü. Ibai Tsüngrem aino lir, ni sarasademtsüdi. O temeshi, temeshi tianglur kodaker Tebu Tsüngrem. Tsüngrem Mongpu ajak nai lemsar. Nai ne mapang nung jala tajung ka, arogo nung office assistant asütsü asoshi, nai moatsüba nema ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Nai la mulungjang angu, la tejangraba ajak nai metet, aser yamaji Dimapur arogo asoshi, Kibubai anogo shia mazüngi ketdang asütsü, jala tajung ka nai moatsüogo. Kibuba, ne nem sentsüwangshi konang ajak ne nem dang agütsür. Kibuba Tsüngrem, nai la nem agütsüba sempet, ajemalua, tila küma, ajak tenzüker asütsü, Tsüngrem nai la amshiang. Rongsen dang nungi taoba la nem anema aliba taküm nai moajang. Arishi anogo talang nai moajang. Aika tongtetba jala taküm nai südakjang. O Tsüngrem, taküm lenmang nung asem yonga manitsü, jajadanga metsüdaker malangtsü, sentsüwangshi ni sentsüwangshi dangi ne kilitsür taküm nai aniangma. Kibuba, nai la nübo moatsüba asoshi, ne nem tenüngsang agüja, Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademtsü majunga, ne mulung mama dang sang. Amen. Tanü November ita nung asortem atema sarasademtsüba anogo lir. Anungji Reverend Doctor Alima Jamir, pai iba jagi tsütangba. November ita asortem ajak dang tepela anogo aser ita arogo ajanga nenok moaja metetdaktsür. Ne taküm asoshi tenüngsang agütsütsü, na asoshi Tsüngrem dang temoatsü meshia, asenok ajak tenüng nung ni sarasademtsü, iba senük kidang kilong nung alirtem noktakatatsü ni mepishir, aser na koba tesem nung lidir, November ita asortem, tekolak mechiyoka, atadang ni sarasademtsü. November ita asortem ajak noktaka lidang ni laishiba azüngdi. Nenok nüngtem nung shimteba lai. Kibubai yangluba ano koji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzükba, aser temeshi sangbatepaji tangatetba. Kechiyong ni ajanga ne arishi anogotem arentsü, aser ne arishi küm renloktsütsü sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ne sentong asü, tetsü sentong onoki memetet, shiba sendonger memetet, azülung alidang, iba alima tebur tajung na yangluba manguteti, tetsübok nungi, Kibuba, yakta tasenba, kinü tanur jenti dang lir, item azülung jagi, nisung kümer, taima ka nungji, Kibuba, kotak nung kenü achirutsü onoki tamang lir. Ano onok kang nungi tama tasenba, November ita asoba adianutem jenti dang tasenogo, Item ajak onok den tanü lilasang, na koda sentsüwangshi tuluba süla ta bilemer. Saka meimchir sentong masü, süba tiaba sentong nung onok alir asünungji, nai ya tashi moatsü koda onok ya amanger. Tanü tekolak mechiyoker, aser iba lokti tekülem kidang nokdaka alirtem, taküm arishi ya tashi moatsü, aser Kibuba, na nungi temoatsü agitsü, iba tekülem jagi arua nokdaka lir. La aser pa taküm asoshi, onoki tenüngsang agütsür. Kechiba süra, ne sentong ka yur, tanü tashi arishi anogo lidaktsü, asüng kechi nüktsü, nai parnok nem tangatetba agüjang. Shisa puluba agi, kunda kadanga arishi Kibuba mesükloker, saka Tsüngremi mulungba nung jajartem, Tsüngrem dang meshirtem, arishi anogo den loktsür aser arentsü ta, ne o nung Kibuba shiba ama onoki amanger. Alima yokba taküm tetezü angateta, tantsür, tambur par yari, ano ne sentong tuluba lir. Lanurtsür lanurtem, tanurtem ajak Kibuba ne sentong tuluba yuja kar asünungji, tanep tashi kechi lia arogo, ni iba merangtsü. Tang iba minute 2 nungi shir külen, Tsüngremi moatsüba anogo, kanga dang jenjang keta, meteta dang lir, Kibuba nai ajadang ni yangi lir ta shia, ne dang yarutsü. Nübur tanü asoba adianutem ya, temoatsüba taküm temsüdakjang ni ta, anema aliba arishi anogo meshia, Tsüngremi kechi moatsüdir, ne sentsüwangshi asoshi parnok taküm kibong lidakjang mano ta temoatsü meshir. Onoki tenük agi mangur saka tesem balala nung, Kibuba nübur ta asortem, iba osang Kibuba reprangdang parnoki tekolak mechiyoka, sarasadema iba temoatsü tuluba parnok agitettsü Kibubai moajang. Parnok ajak taküm asoshi tenüngsang agüja, temoatsü meshia sarasademer saka, Oba Tsüngrem, nai koma mulunga lir yamaji dang sangma. Amen. Amen. Sentong tatsüka ni yangai zünga metetdaktsür. Kibubai sayutsü. Isaiah 54:13. Dimapur Ao Baptist Arogo World Sunday School Day 2025. Anogo 2nd November 2025, mapang 10:30 AM. Tekülem aser tetushi, Tabalanu Tinwaden worship team. Worship team-i kanga dang temoatsü ngua asenok aniko parnok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi parnok maneni dang moajangma. Sentong number 1, sarasademtsü Mr. T. Nokdang Imchen, sentong number 2, Nili alima Sunday School ken züngdangba 62. Sentong number 3, Iconography, Stand Up. Sentong number 4, Tenlaba Mapang, Mr. Moalong, Associate Pastor. Sentong number 5, Sim Atema Sarasademtsütsü, Reverend Wati Kichu. Sentong number 6, Kibubai Sayuba Sarasadem, Children Choir. Sentong number 7, Tenzüktsü Kibubai Ajar, Sim Tesayurtem. Sentong number 8, Sayaka Kibubai Sayutsü. Sentong number 9, Tsüngrem O, Isaiah 54:13. Tatem sarasadem, Mrs. Awala Jamir. Anungji tanü iba sentong nung, Tsüngremer temoatsü aser leniba, aser nisung ajak asoshi balaka temoatsü anguba mapang ka südakjang ta, asenok telok ajak mokrema sarasadema alidang, T. Nokdang Imchen sarasademtsü asoshi asüngdanger. Sarasademdi. Kotak nung aliba, tulusang bala, onoki nai ne den asanger. Na koda temeshi, ne taochi koda meimchir asoshi tulu lir. Tamakok agi tasünga aliba meimchir dang, nai kanga meim nung ne chir. Alimai yokba, iba otsü koda tesüngmangtsü ka lir. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba anogo, onoki ne wadang, ne mapa, jenti asadanger. Alima tesayim jenti nung, tim matema kila sünga lir. Inyak wangden tonga ajanga, Khrista asüba alima raksaba, talidak makai, jensha alitsüsa nüburtem tia jungba, alima yimya tonga ajanga, ano timtema agütsüba, April mapang tamajo, menok nung, tzümetsüng, idang yagi nüburtem tesüngmangtsüka kangshir, ima tanü, Kibuba, nai maneni nüburtem na anisüng tesünep ajani onoki ne dang sarasademer. Alima yamai liakasa nai ozü na alima, April mapang tamajo, menok tamajo agi semdangtsüsa mesü, timtema raraba, tia ajak nungji pa nai kanga kayutsüba ya, onok ya rongba ka masü, Kibuba, ne ati taochi onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Nüburtemi item ya angateta Kibuba, na bushidakjang ni onoki ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo, missionary arogo ka lir. Ne wadang nung Kibuba, nüburtem jenti noktaka lir, onoki parnoka kilemteter. Iba arogo, ne wadang tulu yaba arogo asütsü nai balaka, tali tali onoki inyaktettsü. Ajungshia ni onoki ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, arogo nung tatalokba balala aliba ajanga, onok tanela nung talidang kümkümshia, Kibuba, ne wadang nung nokdaktettsü. Onok tenangba mapang ka dang südakjang ni onoki ne dang mepishia sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü World Sunday School Day, koba alima junga nung iba sentong agidakji, onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba, Sunday School tesayurtem, na mesükba nung Yisu jakla sayuba tesayurtem asütsüsa, Kibuba, nai parnok ajak iba tangatetba agüjang ni sarasademer. Tila tanurtem, Tender aser Innocent, parnok mulungjang nung ne temeshi tanela o, Modaktsütsüsa tesayutettsü Kibuba, nai maneni parnok ajak moajang. Kibuba dak amsarang, tanü World Sunday School Day, iba sentong nai balaka, ano, ozü taba nung, temoatsü sentong, tulu südaktsü ni dong kena dang sarasademer. Kibuba dak amsarang, tanü koba sentong renemer bena arua lir, item ya kaken kaken ta kiaodang, shilem makirtem ajak tonglang Kibuba na ajunga ta amshiang. Aser Kibuba, parnoki shilem tajung akiba ajanga, tesentepertem ajak, tanela nung temoatsü tulu ngutettsü, nai maneni arangma. Tang nung itsüzüka iba sentong ajunga, ne ken tokben ta agüja sarasademer, sentsüwangshi ajak nai meyongsa. Amen. Asenoki iba tekülem nung, Tsüngrem tenüngsanga külemi longjemer ken ka tentsü, ken züngdangba 170, hymn number 170, Ni Meimba Sunday School. Lapokra ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga tentsü. Sentong number 3 dang jagi aruti, Armography, Stand Up, dang mapang agütsür. Praise to Jerusalem. Weight on my shoulders, a bullet in my gut. Oh, I got eyes in the back of my head, just in case I have to run. I do what I can, when I can, when I can for my people. While the clouds roll back and the stars fill the night, that's when I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling, calling me to answer? Gonna keep on keeping on. I can feel Early in the morning, before the sun begins to shine, we're gonna start moving towards that separating line. I'm waiting for you. You know I'm gonna lay down mine. And I don't mind if I lose it, 'cause I'm the way to salvation. And I fight with the strength that I got until I die. So I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling, calling me to answer? Gonna keep on keeping on. Tsüngrem rakzükratem lima. Ajisaka nenoki ni rakzükratem dagi. Saka nenoki ashir, onoki koda na rakzükratem? Ter shilem aser tenla saruba nung. Adak atem ka agi nenok adak atemogo. Kechiyong nenoki ni rakzükratem dagi iba kin ajungai. Kü kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ter shilem ajunga telizüngdak kidangi bener arung. Aser iba amai ni tendanga ta temeranger Kibubai ashir, aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsütisü melapoktsü lir. Aser nenok asoshi temoatsü mungshia mayim tashi meküpzüka yoktisü meyok lir, reprangang. Asenok den, rupees 50,000 omni, Mr. and Mrs. Akümdong Jamir aliba satiba tenla pelar shisa agizüker. Tsüngremi tenla taküm tali moajang. Asenok den sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. O hallelujah. Takoksang temeranger temoatsüba Kibuba taküm Tsüngrem. Iba anogo tulu nung World Sunday School Day alima ajunga nunga mungba mapang, ozü Dimapur Baptist Arogo nunga tulu tilana na külema senteper nai moatsüba tenla tilaka bener Kibuba Yisu ne dang ya arua lir. Onok temulungjang tenla ajemalua na külema mena lir. Onok taküm rangben Kibuba Yisu aji mesen mesü tenla ka ama ne tenla kidang arua lir. O Kibuba Yisu, nai kechisa moatsüogo. Ya Kibuba, nai agütsüba ajanga, nai moatsüba ajanga, nai azükarudaktsüba ajanga, onoki ne dangi tenla bener arua lir. Kibuba Yisu, aika nüngajiba, ne temoatsü agina, sarasadema, Kibuba tenla bener arua lir. Tepela tenla bener arua lir, ter shilem bener arua lir, temoatsü tenla, aser Kibuba Yisu nai moatsüba tenla balala bener külen Kibuba Yisu, onok yangi na kilembok nung arua lir. Kibuba tetelar taküm shia nai moajang, azükarudakjang, jangpong sempong nung, taküm mapa nung, business nung, office mapa nung, oli aruli nung nai azükarudakjang, ano koi kati Kibuba tenla naka metenla lir. Timba tenla tetsüsa nai moajang, iba tenla Kibuba alima nung shishilemba dak, aser Kibuba no alima mapa balala asoshi inyaker külen, Kibuba iba nungi züsentetba ne temeshi kidangi bener arudang, Kibuba ne sentizü agi, Yisu sentizü agi meshitettsür külen, iba tenla ya, Kibuba awana amtsük pungu, nai mulamushia moatsüba ama, jenti rena amshitettsüsa. O Kibuba nai moatsüba den, tamshir taka, aser ketdangsürtem taka ta nai moajang, azükarudakjang, tanelatem jenti aliarutsü. O Kibuba iba tenla nai agizükang ni ta, ne ket nung bendanga yuja, temoatsü meshia, aser meshiteta sarasademer, Oba nai mulungba madangsa. Amen. Tsüngrem tenüngsanga asenoki tulubi kümba tena lidi, ni Somimer, kazangaba 421, 422. Iba sarasademtsütsü Reverend Wati Kichu, tang ka nung iba mapang agütsür. Christian Education Ministry nung tesayurtem aser lanurtem koinaka lir, ken noktaka ta züngmedishir. Ni Laishiba ka züngtsü tesür sarasadem. Anga, O Israel, Kibuba asen Tsüngremji Kibuba ka dang lir. Anungji nai Kibuba ne Tsüngremji ne mulung ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne tashi ajak agi meimang. Tanü ni nenok dang melaba ya nenok mulung nung ayutsüla. Itemji nai ner chirnurtem dang nendaka sayutsüla. Na kidang mena lidang, aser na lenmang nung jajadang, aser na mejangdang, aser na shishidang, item indang jembiang. Tsüngrem moajang moajang. Sarasademer. Temeshi Tsüngrem, nai onok meimchir na mesükba nung yang. Nai onok meimer, nai onok kümzük. Iba temeim indang ozü chirnurtem dang sayutsü ne o agi mela. Kibuba Tsüngrem, ne temeim indang kuli asütsü. Ne temeim indang kibong nung, taküm nung, Kibuba Tsüngrem lia aotsü Kibuba nai sayu. Ne temeim indang ozü chirnurtem dang sayutsü Kibuba Tsüngrem nai onok nem nungloktsü. Tanü koba Sunday school tenzüker, Kibuba Tsüngrem küm aika iba wadang ajanga lanurtem aika temoatsü ngua. Ne chirtem aika Kibuba Tsüngrem, Tsüngrem o angazükba nung temoatsü agiarudagi Oba ne tenüng asaker. Tanü idaki Dimapur Ao Baptist Arogo nung tesayurtem koi naka Tsüngrem o sayutsü asoshi nai parnok tenüng teta ajatetan. Parnok taküm mapang sempet ajanga lanurtem dang Tsüngrem o sayutsü tejangraba Kibuba nai agütsü nung ne tenüng asanger. Lanurtem meimtsü, lanurtem Tsüngrem o nung anitettsü, Kibuba Tsüngrem parnok tangatetba, parnok tamang asoshi ne tenüng asanger. Maneni Kibuba Tsüngrem parnok taküm kibongtem moajang. Nai onok nem moatsüba chirnurtem, senmang tulutiba, item chirnurtem, Tsüngrem meteta anitettsü ozü khuret, Kibuba lanurtem koi nakati tashianga Sunday school nung atener, Kibubai moajang, ali rongsen ajak ta nungi tulutiba, Tsüngrem o angazüker pei taküm nung lia, Kibuba nübu tajung ka, senso tajung ka, alimar senso tajung, kotak lima tongtettsüsa, item lanurtem ajak moajang. Ken tepiyong angazüka aruba asoshi ne tenüng asanger, tanü koba sentong tulu nung, idaki tesayurtem, aser lanurtem koi naka ajemalua nokdaka lir. Kibubai maneni moajang ni, ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodam longer yamaji dang sa. Amen. Amen. Maneni dang sentong number 6 dang jagi arudi, Kibubai sayuba sarasadem, Children Choir, tang Children Choir nem mapang agütsür. Tapa Children Choir tem ya, Grade 1 nungi Grade 12 tashi nung, parnok 110 agi asenok den tanep shilem agitsü. Parnok tetsür aser tebur ajak meyokteper, 11 jagi, 110 jagi, Tsüngrem sentsü wangshidaktsütsü. Ajaki sarasadema angadaktsüner. Tesayurtem, tapa kübok sim tesayurtem 217 lir, item tesayurtemi nenok dang maneni dang Yisu temeim salem nenshia metetdaktsür. Tapa kübok tanurtem fellowship balala nung ajak meyokteper, 13:20 lir. Tsüraburtem, nenoki item tanurtem aser tesayurtem asoshi maneni dang sarasadem nung yariangma ta lemsateper. number 7 dang jagi arudi, Tenzüktsü Kibubai ajar, sim tesayurtem, tang sim tesayurtem nem mapang agütsür. sayutsü tang iba mapang lapoktsür. nüktsüklok, mangdang rajemdakja neji kiaji ngudangtsü kuni. Kaki kü tsüngdang alima küsü, kaki kü tsüngdang alima küsü, kaki kü tsüngdang alima küsü, lepa moli, lepa moli, memeyangtsü, memeyangtsü. Yimjen kobener, Khrista ochi tesayuba, lena nita, kaki takazü iter, kümjen tirenteta jaja. Kodaker metsü sawa, yalokjen yaloker. Khrista arogo kümjen amenok, oria, oria. Saka ni mangateter, ni mangateter ja, küm 150 sür, Khrista yimsübo agizük, saka pari par dang akangba longzüng jaksang, par shisa samadok, Kibuba jidang tazüngler, shibai sayutsü kü dang, shibai sayutsü, Kibuba sayu sarasadem. Tila tanur ni ani teta, putilong dak jenjang masüpshitsü, kotak litonga kü dang shiang, kotak litonga kü dang sayuang. Oja. Oba, kü dang Yisu otsü shiang, kü mulung nung züluang, kü dang shiang senti otsü, ajak dang tajungtiba. Kü chir, nübur sayubanga aser netsü sentsüka tiyutsü. Kechiaser parnokji ne kolak nung mera taket narutsü, aser ne tekong nung azük asütsü. Kotak tenyari kentenga, pa asoba agizük, Tsüngrem dang sentsüwang shisang, alima temeim, tepela, tesünep, tarutsü, kümi tajung, tejungden, temulung lemtetba, ajemaluba, pei sasa zükba. Tebu, na lenmang nung ayadang item jungtsü ajianglu. Amen. O, tanlia, Kibuba sayuchir, tanlia, Kibuba tetemtsü tsürabur, mezüng senmang, asenoki sendokra kibong nung chima. Meyipa reprangshidi, asen kongtsü ka lir. Lalubo turen senmangertem ohio, ohio. Hoi, na shiba, aser na kong ya aor? Kü tenüng Khristan, aser ni Kibuba sayilen tekümtet bushi aor. O, onoka tekümtet bushi aor. Ajak, kü tenüng Jangratemtsü aser kü nung item ajak ya lir. Asüküm, muru muru, jabu jari, tenük merem, rarabangsen, chitiyongti, azümsen. Item ajak ni nenem angatyaktsü, onok sülen anidanga. Ni lemtetuko kangki aputsü, Kibuba sayutsü, pelen anitsü. Ni lemtetuko kangki aputsü, memeyiptsü, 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 memeyiptsü. Hoi, mezüng Khrista yimsü agizükertem kong lir? Alima dangi ayimsünga ma, Kibuba luyimer, nai jenti rentettsür ma? O, ibai ozü sarasadem. Alo. Alo. Nenokia alo matonger ma? Aya, anungsa kenda alongbai kü dang koba lajaba angashidangner. Alo, na kong lir? Oba la sayu o bilemteter, o jala sarasademi seneptsür, meyipa oti kübok dangi nangzükti kü ai pelen. Oba, ni ne chir ka ta ajaktsü temsü, ni Tsüngrem sendang aser nisung sendang ai pelenogo. Nai kü tesamaba taküm aser tanela iba tsükangma. Adianu na koba jenjang nung lir, shisadangner mamera tasen nung jajadi inyakdi. Ohio, ohio. Ni meyipa kübu dangi odi. O, ni tamatokba jabaso meyipa arudi. Kibuba, nai lensayangma. Tanur ka pei aotsüba lenmang nung sayutetang, aser tanurji tait akümdang, parnoki iba nungi kodanga mepilatsü. O lanlia Kibuba sayuchir, lanlia Kibubar tetemsü tsürabur. Atangji Tsüngremi alima oda meim nung, pai pa tesangwa yalokjen yalokdaktsü. Kibubar maongka nung aniokoni, aser Kibubai sayulen amanga jaja nungji, Khrista yimli tulu masütsükoni, pa o prokshidak mungjen, Naga lima aser atena okoni. Associate Pastor, Isaiah tapu 54, tukong 13 tang 3-7 nem Tsüngrem o jembitsü asoshi mapang lapoktsür. Akümtsübo aliba, tekülem sentong lenir, temeim, Sunday School tanurtem, tesayurtem, aser asen arogopur amangbapur tajungtem, nenok ajak dangi maneni Yisu Khrista temeim salem tamasa lemsateper. Tanurtemi aser tesayurtemi kanga dang shilem tajung agia asenok tanep tekülem nung parnoki ayongzüka aser tang ABAM-i ayongba taküm küm World Sunday School Sunday nung Ao arogotem ajak nung Kibubai sayutsü Isaiah 54:13, iba nung ya ajemdaker Tsüngrem o mapang tatsüka asenok den jembitsü asoshi ni sarasadema nokdaker. Asenok Aori putu menden indang jembidang, asenok putu pungu indang asenoki jembir, aser ibaji benshi arur. Aor putu menden asenoki reprangdangar pela, Metemsanger putu, Mejensanger putu, Mopungsanger, Kosasanger, aser Riyongsanger putu. Item ajak ya putu shia ya parnok characteristic yimya balala, aser par putu nung ajida, par putuji ajida ta asenoki jembiba meteta lir. Alima nung ya iba kasaji küm 20 nung agi, 15 nung agi 20 tsüngda nung ya generation balala, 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 talisa temesüng lima nung, aser joko tanübo asen lima nung adena aroki generation balala amshiba asenoki meteta lir. Tatishitsü agi 1965 nung agi 79 tashi asür nungji Generation X ta aja. Iba sülenji Y generation, mesüra millennials ta. Itemji 1980 nung agi 94 tashi. Item sülenji 95 nung agi 2009 tashi Generation Z ta ajaba. Aser tang ya Generation Alpha ta aser 2010 nung agi 2024 tashi asür ta Gen Z ta ajaba to, tang ya Gen Alpha ta ajar parnok dangji in short. Tanü na asen Sunday school nung atenertem ya exclusively parnok ya Gen Alpha, Generation Alpha purtem lir, 2000 aji 10 nung agi 24 tashi asür. Aser item tanurtem ya, asenoki angatettsü kanga dang nüngdak, parnok teti nunger, ti nunger, Generation Z purtebo joko Sunday school nung agi pass out sa tokor youth nung lir. Saka tang alirtem den ya, oshi ja tera parnok den jembitsübaji terminologies, jembi shinüyim, oyim, parnok yamshiba ojangtemji asenok taitem aikati mangatettsü. Aser parnok denji item ojagi jembitsüsa akümer. Tasüdang nung agi parnok ya technology agi metena asüba. Aser talisa parnok smartphone, mesüra tablet, AI, artificial intelligence. Parnok amshiba kazütsü toys temjia Wi-Fi agi na, joko Wi-Fi agi dang itemji operate aser remote agi dang control agi dang sa amshibatem agi dang lir. School nung joko blackboard melena do whiteboard. Aser iba mai smart board dang lir. Aja touch screen. Alimaji, iba ma nungji asen chirtem, aser asen semchir, item ya lir. Parnok atema na, joko asenok amai mena jentitsübaba ya tongtibang masü, Zoom nung, Google Class nung, Microsoft Teams nung, parnok online classes agir, kecha parnok atema class tok ya aotsüba to, balaka parnok atema nüngdak mali. Iba tia ka nungji, parnok ya virtual world nung game kanga sayur, tanurtem yagi na, nenoki Roblox sayur mesayur tanurtem. Metsü lir na sayur to ta südar ji. Aser parnoki ano Minecraft ta ser ka sayur, tanurtem ajaki sayur aji. Asen chirtem semchir ajaki meteta lir. Idakji parnok avatar balala yanglur külen, alima real life nung makitetba, mesemtetba, meyaktetba ajak iba nungji yanglua ki alia account lapoka idakji sen bendena virtual world nungji pungmang lima nungji parnoki yanglua sayur. Tanurtem ya kechi mobile ya talak maka ita amshir bilem sini asenok taintemi idak to senior parnok aji. Awa sü masü. Item chirtem, jala jabaso semchirtemji kanga dang angatettsü tasak tia ka nung asenok nokdaka lir. Alexa ta ser, Siri ta ser, bot kaka yua lir, ki tajungtem nung takar ki. Idangji Alexa dangji, "Hey Alexa, AC ji tera down sa," ta dang ashi nung, Alexa ji Wi-Fi bot tuluka lir aji AI. Ibaji internet nung aser nendang pangka, AC, ajak denji connect sa lir taji, mejangar dang nai command ashi nung, iba jagi nendang AC ji down sütsü, monitor asütsü, pangka increase asütsü. Tanü iba lima nungji asen chirtemji, asen semchirtemji indaki. Kület ka rangdangar kula. Parnok chia jungba jagi na, joko ya kanga melena adoker. Asen chir semchirtem togi itsük isü nüshi yong akuni kangaba mesabur. Parnoki joko toko ta, pizza ta, KFC nung agi mesüra fries, French fries balala, itemji parnoki sabur. Anungji kidang na lija liyongba to sünga joko melendar, awa sü masü. Tanuri machirji, tanuri achiba ren togi, onoka dena, parnoki mesa alitsüsa adoker, chiyungtsü noodles tem. Tang achitsüba hot noodles tem ama. Mesüra tang bener aotsüba item ama to kidang aliba lija liyongji tena melentsüsa akümba mapang ka nung. Parnok fashion, süshi asemba melenshiba mapang tesüngmangtsü asenoki meteta lir. Iba ama mapang tensa kaji Yisu Khrista indang Tsüngrem indang sayutsüba asenok tebilemtsü challenge kanga dang tulu. Item chirnur ya Tsüngrem dang ya alitsübaji asenok asoshi khuret tulu ta meimchir Tsüngrem nung ya asenoki bilemdangra bala ashitsü akok. Parnok nung characteristic tajung aika dang lir. Aser putu ajakji timtem balala lir asünung, mutuk mobri jenti dang lir. Item ajakji asenoki mejembi matsü. Saka tanü item asen chirtem, asen semchirtem ya na, temulungjang kanga dang tanep, kanga dang lanu, saka parnok makata distractions, meimprongba, attention agüja züngzünga alitsü makokba tensa putu ka nung item ya ainba mapang lir. Tanü lai Isaiah nung shia alibaji, Isaiah 54:13 nungji yamai shia angutsü. Ne chir ajak Kibubai sayutsü, aser ne chirtem tepela tulu alitsü, ta lai jagi ashir. Iba ya Tsüngremi nangzükba, Tsüngremi nangzükba lai ka lir. Aser iba tenangzükba nung ya, asenoki alima temalen jateta adoka aliba, sangra sangjiba, shisatsü tulu aliba, iba nangba nangji masü, Tsüngrem yagi asen chirtem mulungjang nung pai sayutsü ta asüba iba ya lir. Iba ya tenangzükba ka lir. Aser ibaji kechi ta sür bala, Tsüngremji shisatsü tetenzükdak, tsükokdak. Iba nungjagi shisatsü meimchir indang tekolak, shisatsü, artificial intelligence, item ajakji Tsüngrem nung agi adokba ta asübaji asenoki tamasa angatettsü nüngdak. Iba nungji kodang asenoki angatetir, alima pura puchiba ajak ya atendanga Tsüngrem shisatsüji tuluba ta asenoki angatettsü. Tsüngremi nangzükba nungji ya liradi. Tsüngremi nangzük, ni ner chir sayutsü ta ashiba nungji Tsüngremi melenshitsütsüba dang ashir. Temulungjang ya bona, na ya, ni ya mamelentettsü. Asenoki makoktsü. Tsüngremi dang nisung melentsür. Temulungjang nung Tsüngremi mapa ya. Tsüngremi mapa ya grabala nisung ka character yanglutsütsü. Tsüngremi mapa ya grabala pai akinaba, pai jangraba, pai yabo shitaka taya ta asüba values temji Tsüngremi na ajunga agi menoka mai pai menoktsütsü. Asenok alima shisatsü agi itemji makoktsü. Tsüngremi parnok nem tangatetba agütsütsü, iba tangatetbaji Tsüngremi anitsü. Asenoki Tsüngrem nem kodang kanga agütsüdir, tanurtemji parnok tanela nung aintsü. Parnok tangatetba understanding nung olushitsü. Tsüngremi aniba nungji parnok taküm pa aküm anitsü. Tanü asenoki shisa pulur na, Tsüngrem nemji koma bendanga agütsür, tanü asenok dang asüngdanger. Adianutem, jabiji na, Tsüngrem nem bendanga agütsüba jabiji, tsürabur asenok ket nung yusa lir. Otsüla obula nunger asenok ket nung iba jabiji asenok ket nung lir. Asenoki asen jala jabasutem, iba maji tejak leni aoba, asen tekolaki mayimjemtsüsa shisatsü matongtsüsa aliba chir nunger küm ya azüoka Tsüngrem dang ibener aotsüba atemaji asenok meim tamang, meim sarasademji kechi lir ta asüngdanger ni. Kechiba, sarasadema asen chirji anitsü anang tuliba. Sarasadem dak tashi aliba, Tsüngrem nem item jala jabasutem ya bendanga agüja nai sarasademer mesarademer. Parnok dak nem meta na ya sarasademtsür mesarademer adak dang aonungshia. Tsüraburi Tsüngrem nem item jala jabasutem ya makatsüra bala, Tsüngremi asenok jala jabasutem koda anitsü. Nenoki AI aser item jagi parnok mulungjang nung content, online nung aliba content temji parnoki itemji akia observe sa taküm ainba jagi parnok mulungjang nung subconscious mind nung teti jembidar. Anungji asenoki parnokji tim lenmang nungji Tsüngrem dang anirua agütsütsübaji asen mapa. Iba nungji asenok khuret tulutibaji lir. Parnok tesüngmangtsü alima nung chilia aodang asenoki par foundation, tetsüng tajemdakdakji, kibong nung ajemdaker merazüka maodang, Tsüngrem nem bendanga agütsüra bala, Tsüngrem agütsüra bala, senmang tulutiba rongnung ibaji senmang tulutiba asütsü. Asen jala jabasotem, Tsüngrem nem bendanga agütsür, Tsüngrem nem anidaktsüra bala, asenok temulung anisüngzük tesünep kodaka asütsü. Parnok atema stability, parnok atema alima nung tia jenjang balala ajanga aodang, parnok confidence nung, kechi tia ajurudir, parnok tepela nung, parnoki iba tia jenjang ajak ajurua aotsü. Anungji tanü asen jala jabaso semchirtem, item generation, Generation Alpha iba ya kanga dang anxiety aser depression-i yakta dang iba jala jabaso lir. Itemji anitsü asoshi Tsüngrem den nungdang asenoki parnok takümtem aser parnoki iyaksangshiba ajakji bendanga agüja, asenok tsüraburtemi anitsü asoshi Tsüngrem dang tashi mishidi ni ta asüba, iba o jagi asenok ajak ayongzüker Tsüngremi tangashir ajak moajang. Kibubai sayutsü, Isaiah 54 tekong 13. Iba dak ajemdaker tanep sentong nung, sentong balala ajanga, yimya balala ajanga, asen tongtiyu jembi rongi tenzüker, Tsüngrem sentsü mashidaktsüogo aser yamaji ni amanger, asenok ajak temoatsü ngura litsü ta imlar. Sentong nung ata lir ajaki tajungtiba nung, aser Tsüngrem sentsü mashi asoshi shilem agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok sempet aser taküm kibong ajak moajangma ta pelaba lemsateper. Asenoki sentong ajak renema bener aru nung, tatem sarasademtsü asoshi, Mrs. Awala Jamir, la dang arua sarasademtsü asoshi asenanger. Asenok telok ajak semjema dang ni sarasademer. Hallelujah, telusang Tsüngrem, na temoasanger. Tanü World Sunday School Day sentong akaba ajanga, amangba purtem tanela nung tsüra nunga chiongogo. Na sentsüwangshi onok madak atemba onoki metetoko. Nai onok talenba ajak nungi salatsüba, onok mokokmin ajak nungi aneptsüba, Oba onoki jangjago, Yisu, na temoasanger. Kibuba Yisu, ano yangi talisa, shilem akirtemi tanela nung aser atangji nung, yangi shilem tulu agiba ajanga, amangba purtem kanga dang temoatsü ngudaktsüogo, Tsüngrem sentsüwangshidaktsüogo. O Kibuba, nai parnok taküm aser kija, parnok sempet ajak Kibuba na yimli asoshi ajungketangma ta sarasademer. O Kibuba Yisu, yangi amangba purtem temoatsü tulu ngur pela süda apu süda, Kibuba onok nisung shia amang nung aliba purtem asoshi tesangwa meleng kaka südakjang. Aser ibaji ajanga alimai atangji item ya tesangwa chir ta metettsü, Oba na kuli kaka südakjang ano ta sarasademer. Kibuba Yisu, na tenüngsanga onoki senshia lidi, na tanela kobai onok tanela nung jangratendaktsür, tashidaktsür, tatidang ajak nungi suiter, iba tashi nung onok taküm shia meradakjang ta Yisu tenüngsanga senshir nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen.